Республикӑра шкул ҫулне ҫитмен ачасен вӗрентӳ учрежденийӗсене тӗрӗслеме тытӑннӑ. Роспотребнадзор инспекторӗсемпе ветеринари службин ӗҫченӗсем шӑпӑрлансем мӗнпе апатланнине тӗпчеҫҫӗ. Рейда Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков йӗркелерӗ. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, какайпа сӗт ача сачӗсене санитари тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн ҫеҫ ҫитмелле. Ачасене мӗн ҫитереҫҫӗ тата паянхи меню мӗнлерех пулмалла? Кун пирки тепӗр сюжетра. Улма-ҫырла паян кӳрсе килни, аш-какай чи пахи, сӗт ытлашши хӑймаллӑ пулмалла мар. Куншӑн хулара апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерекен тӑхӑр организаци яваплӑ. Апат-ҫимӗҫӗн темиҫе тӗрӗслев урлӑ тухмалла тата туянаканӑн та тимлӗ пулмалла. Унӑн ачасем патне санитари тухтӑрӗсем ирӗк парсан ҫеҫ ҫитмелле. Енчен те сиенлӗ ҫимӗҫ тупсан вӑл е ку организацие хура списока кӗртеҫҫӗ. Паянхи куна ку списока лекнисем ҫук. Какайпа тивӗҫтерекен нихӑш усламҫӑ пирки те ҫӑхав ҫыракан пулман. Ачасене пӑсӑлнӑ апатран сыхлас тӗлӗшпе хула администрацийӗ час-часах тӗплӗ тӗрӗслевсем йӗркелет. Паха ҫимӗҫпе тивӗҫтерекен усламҫӑсен хушшинче ҫулсерен конкурс иртет. Ӑмӑртура кам ҫӗнтересси тӳрех паллӑ мар. Предпринимательсен продукцийӗ темиҫе тӗрӗслев урлӑ тухмалла. Анчах та ку сахал. Какайпа тивӗҫтерекенсене ҫулталӑк тӑршшӗпех тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Усламҫӑсем продукцине базӑра нумай тытма тӑрӑшмаҫҫӗ. Какая садике предприятие килнӗ кунах ӑсатаҫҫӗ. Сӗт-турӑха, йогурта сивӗтмӗшре талӑкран ытла тытма юрамасть. Ӗне выльӑх чӑх какайне ҫав кунах хатӗрлемелле. Паянхи куна садикре ачана кунне тӑватӑ хут ҫитернӗшӗн 70 тенкӗ ытла укҫа кирлӗ. Усламҫӑсем мӗнле ӗҫленине, мӗнле продукципе тивӗҫтернине тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫеҫ палӑртма пулать. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал рейдсене хула администрацийӗ час-часах йӗркелеме шутлать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.